Eu estou mesmo muito irritada, isso estraga o meu dia. As pessoas a dizerem para ter cuidado onde é que eu ando. Desculpem, mas eu não quero viver assim. Esta jovem é cabo-verdiana e chama-se Nadine Almeida. Está a ser vítima de perfis falsos na internet. Pessoas que estão a usar fotos delas para criar perfis falsos e com o objetivo de pedir dinheiro de outras pessoas. E acabam por conseguir. E Nadine está a temer pela sua vida porque tem sofrido ameaças, como podemos ver num print que ela partilhou. A Nadine veio ao público falar sobre este caso, que podemos acompanhar neste vídeo. Olá, eu sou a Nadine Almeida e vim aqui mostrar-vos os perfis falsos que as pessoas criam com as minhas fotos. Temos a Liliane de Almeida, Dide Jancho, Telmo Oliveira, Moçambique, Emma Fernando, Aline Monteiro, Carolina Moçambique, Leili Abacar, Moçambique, Florinda Mário, Moçambique, Carolina Gonçalves, mais uma vez, Carmen Ramos, Nadine Gomes e o último, Ana Vitor. Já me mandaram mensagem dizer que os perfis estavam a pedir dinheiro. A minha sorte é que as pessoas sempre me alertam, porque as pessoas acabam por me conhecer e vêm-me alertar. Sem falar dos tantos mais que eu não fiz print e só tenho assim as denúncias. Já vimos que muitos dos perfis são de Moçambique, então se tu és de Moçambique, tome cuidado para não seres enganado. Isso de criar perfis falsos é grave, pessoal, é doentio, é irresponsável. Bom, continuando, eu queria dizer que parassem com essa brincadeira, porque isso é doentio, irresponsável e perigoso, pois vocês não sabem com quem lidam e psicopatas existem. Eu posso ter a infelicidade um dia na minha vida de me encontrar com um dessas pessoas que vocês enganam e essa pessoa me fazer mal ou até mesmo me matar. Então, se tu tens mãe, tens tias, tens filhas, tens irmãs, parem de fazer essas coisas, pois eu também sou mulher e eu morro de medo disso um dia terminar mal. Para quem não entende, essas pessoas, há muita gente mesmo que vive disso. Pegam fotos de meninas na internet e vão fazer perfis falsos para enganar homens principalmente, né? E pedir dinheiro, às vezes com chantagens ou com coisas piores que isso, como eu estava a dizer, e sabemos que isso pode gerar ódio nas pessoas. Por favor, parem, a sério, isso não é brincadeira, isso é perigoso. E eu já estou farta de lidar com isso. Como acabaste de ver, os perfis não são poucos e há pessoas que enviam dinheiro para essas pessoas, pensando ser Nadine. E isso é preocupante porque uma pessoa pode se passar por outra na rede social, mas na vida real não se consegue. E a Nadine continua a ser ela e na rua será reconhecida. E agora teme porque poderá sofrer pelos erros dos perfis falsos. Ela não é a única a passar por isso, há muitas que sofrem isso. Temos o caso da Keila Ramos, que partilhou com a Nadine a seguinte história. Tenha cuidado, Nadine. Isto é muito grave. Eu também já passei por isso quando morava em Cabo Verde. Tinha um senhor nos Estados Unidos que mandava dinheiro para uma pessoa que usava o meu nome e minhas fotos. E o dia que este senhor foi lá para Cabo Verde e me viu num bar, estava acompanhado do meu namorado e ele foi me cumprimentar como se eu o conhecesse. Ele fez um escândalo, até hoje tenho vergonha disso. Ele mostrou as mensagens, mostrou-me o print de talão remessas de dinheiro enviado pelo Western Union e o nome da pessoa também era Keila, mas só que era Keila Santos e eu sou Ramos. E com isso fomos descobrir que era uma menina de Santo Antão que fazia isso e fomos à polícia e tudo. Mas entretanto tive de viajar e eu retirei a queixa, mas eu podia ter levado um tiro com isso, porque o senhor estava furioso por me ver com meu namorado e pensando que eu era a futura namorada dele. Até iPhone o senhor tinha enviado para outra Keila. É pessoal, isto é grave. A Nadine ainda apela para que as pessoas denunciem esses perfis falsos. Pode ver nesse vídeo. E eu fico triste que as pessoas só estejam a ver a gravidade da situação agora por causa dessas mensagens. Eu já tinha chamado a atenção várias vezes, já fiz um vídeo sobre isso, em que eu falo da gravidade da situação, que eu não sou ninguém, eu ando sozinha, inclusive eu já estive na Babilónia várias vezes. Imagina que acontece alguma coisa comigo, imagina que eu levo uma facada por cenas assim, por pensarem que sou eu que estou a fazer essas merdas, né? Graças a Deus eu não preciso de dinheiro de ninguém, eu não tenho outro nome. Meu nome é Nadine Silva Almeida. Se encontrarem qualquer perfil com outro nome, denunciem e enviem para mim também. Graças a Deus sempre me enviam e sempre as pessoas denunciam. Muito obrigada a todos que me apoiam e que vão lá denunciar porque os perfis são apagados. Mesmo assim, o estrago já está feito. Desculpem, mas eu acho inadmissível uma pessoa estar a enviar dinheiro para uma pessoa que, não, que ela não conhece, nunca falou, pelo menos por videochamada ou por algo assim, para estarem a enviar dinheiro. Sejam mais espertos, por favor, que isso já irrita. Eu estou mesmo muito irritada, isso estraga o meu dia. As pessoas a dizerem para ter cuidado onde é que eu ando. Desculpem, mas eu não quero viver assim. Isso tem que ser resolvido. Infelizmente não é só uma pessoa, são muitas pessoas. Pode até ser um grupo de pessoas. E é isso. Graças a Deus já está a ser tratado com a polícia judiciária. Vão encontrar essas pessoas. Sempre que aparecer um perfil falso, agora vamos encontrar a pessoa e a pessoa vai pagar por isso. Eu não quero nem saber se eu vou gastar dinheiro, mas vamos encontrar essas pessoas. Mas pronto, eu vou ver aqui respirar fundo. Eu ia gravar uns vídeos hoje, já não tenho nem vontade. Queria agradecer muito pelo apoio, pelas mensagens, por denunciarem. Vocês são demais, muito obrigada. Só mais uma coisa, isso acontece mais no Facebook, porque o público-alvo deles são pessoas mais velhas e pessoas que não me conhecem, como é claro, que não me seguem aqui no Insta e não sabem da minha existência, porque essas pessoas não acreditam. E sabem que o meu nome não é Cristina ou Maria ou seja o que for, que o meu nome é Nadine. Então, estejam atentos, avisem os vossos pais, tios, pessoas da vossa família, qualquer pessoa que seja de mais idade, que não entende muito, avisem, dizem, olha, cuidado, porque não, isso não acontece só comigo, eu é que exponho aqui porque as pessoas vêm-me contar as coisas. Mas acontece com muitas meninas mais, muitas bloggers mais, avisem e dizem, olha, cuidado, que há pessoas a fazerem perfis falsos e a pedirem dinheiro. Se não fosse porque a internet é o meu trabalho, se não fosse porque eu trabalho com a internet, eu já não estaria aqui por causa dessas coisas. Mas, it is what it is. A internet é o meu sustento, tenho a minha loja, graças a Deus sempre fui muito batalhadora, trabalhei com maquilhagem, por isso não preciso de dinheiro de ninguém. E se eu precisasse, eu não ia pedir em qualquer pessoa, eu ia pedir nos meus pais, eu ia pedir no meu, nas minhas, nos meus familiares, até mesmo no Miguel, nos meus amigos. Então, sejam mais espertos. Só isso que eu digo. Agora no comentário quero saber qual a tua opinião sobre isto e nos vemos no próximo vídeo. Obrigado. O meu nome é Nilton Levy. One Love.